15. Asan si 16? Asan si 17? Asan si 18? Ay, puta. Kabisado pala. It's my life. It's now or never. I'm gonna live forever. It's my life. It's my life daw pala. Totoo naman kasi buhay ko to. Ang random ko, no? Ang random ko. Wala kayong magagawa. Ako to eh. Side view. Ayoko. Paano kung ayoko? Ay na talaga. Ay nako, may kaka. Hello Astra. Hello Cosmic. Hello Jared. Hello Sudoku. Hello Sage. Hello Crush kita. Crush mo ko? Ay, gago. Crush mo ko? Crush kita? Hello Jerry. Hello Chewbacca. No time to cry. Hello, no time to cry. Tama yan. Dapat walang oras sa pag-iyak. No? Tama yan, guys. Tama yan. Yan pa ba si Okay? Miss ko na si Okay eh. Kaya pala hindi nanood kanina si Okay, no? Kasi ano eh, prime na pala siya. Pontifex. Hello, Pontifex. Pag nakikita pa yung dun sa taas, it means na andyan pa, nanonood pa. Okay. Sige. Sige guys, now I know. Sorry na. Bago pa lang kasi eh. Papatawad nyo pa ba? Hello, Noah. Hello, Squirrel. Oh, nakita ko Squirrel yan eh. Number 1 fan siya. Wow, talaga naman si Okay. Hirap suyuin yan maging friend eh. Si Okay yan eh. Tik-tik. Tik-tik. Ba't ka nandito, tik-tik? Binibisita mo ba ako, tik-tik? Ha? Hail. Hello, Hail. Hello, Hail. T. Hello, T. Hello, Hugo. Aray ko. Sakit ng likod.